Tipemphere. Mulungu wakumwamba mulemekezeke nthawi ino ya mawa pamene ife ananu mukutilowetsa mu umboni wa kufotokozera chidziwiso chimene ndili nacho chopita ku dziko lapansi kuchokera ku maenje aja andima ku magulu amene sanakonde dzina lanu ngakhale kuyandikana ndi zifuniro zanu amene adazikonzekeretsa wokha kukakhala ku ng'anjo za moto zimene mukawayika ku mapeto a nthawi yapansi pano. Ine pokhala munthu amene ndakhala nawo pamodzi anthu amenewa mutandiyitana lero ndikuti ndifotokozere ndi kuwululako ziwiri kapena zitatu mwa zinthu zimene Ambuye inu Mulungu mungalole kuti anthu anu azimve. Thandizani lilime langa kuti lilankhule mokhala ndi malire mkati mwa vumbulutso, malire mkati mwa ufulu wa kulankhula, kuti zokhazo zimene zingafunike mpingo wanu umve. Ndapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mawa uno okondedwa ndimafuna kuti ngati nkotheka Ambuye atithandize pamene tidzayamba kuwulula chinsinsi china cha mwambo umene inu ndine tikuyembekezera kuumva ena ife kupanga nawo, umene umatchedwa kuti mwambo wa Easter. Zoona kunena kuti tili ndi Pasaka imene munyengo ino timakumbukira kufa ndi kuuka kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Koma ndimafuna mmawa uno Mulungu atithandizire kudziwa zinsinsi zina mwa zinsinsi zoopsa kwambiri zimene anzathu achipembedzo cha satana adatikonzekeretsa nazo makamaka pamene Easter kapena mwambowu anawuyalira ndi zolinga zake. Easter m'Baibulo mulibemo, koma ndiyambe ndikuti kuchokera pano kupita kutsogoloku mpingo ukukonzekera kulowa mwambo wa Easter umene umatchedwanso Pasaka. Koma kwambiri kukuonekera kunena kuti mwambo umenewu sutchulidwa kwenikweni ngati Pasaka mokokomeza, koma imene imatchulidwa kwambiri ndi Easter holiday, imene akuyikokomeza ndi kuyikuza kwambiri amene adayikuza ndi anzathu a chikatolika amene adayitenga ndi kuyikhazikitsa kuchokera mu Gregorian calendar. Ndipo Easter imeneyi imakhala ni mulozo umene umatilozera ku chipembedzo cha Sunday, kapena kunena kuti chipembedzo cha Sunday, sun worship, chakukapembeza Mulungu dzuwa. Komabe popeza chimachita ngati chikufanana mafotokozedwe kuti kokerera ku Bible, nimafuna ndinene kuti mu Bible mulibe mwambo wakuti Easter kapena chikonzero cha Easter monga mwa chikonzedwe cha anzathu azipembedzo za mafano amene adayika kuti Easter. Nimafuna ndinene kuti choonadi chenicheni cha Easter ndi chakuti inu ndine tonse tikudziwa kunena kuti Easter popeza mulibe m'buku lopatulika, apapa zikuoneka kuti ndi phwando la ziwanda limene lidayamba kalekale Yesu asadabwere. Pamene panimafuna kuti pamveke, ndi phwando la ziwanda limene lidayamba kalekale Yesu Khristu asanabwere, linali kutchulidwa phwando limene lila Easter mu dzina la Mulungu Ishtra, amene m'Baibulo tikampeza kapena kuti astrolate kumene kuli star, nyenyezi. Kotero kuti
ndi chipembedzo chakalekale chimenechi. Angakhale ophunzira oyamba sadachitepo phwando limeneli, koma linayamba kudziwika nthawi imene akatolika adakangana kwambiri ndi okhulupirira owona amene adalitsutsa phwando la chikhristituli limene likutchedwa kuti Easter, phwando la ziwandali, amene adalitsutsawa m'masiku amenewa anthu okhulupirirawa ankatchedwa kuti makwatodezimani. Anyamatawa makwatodezimani adayima kwambiri m'nyengo imene anzathu achikatolika pansi pa Konstantini amene anabwera kuzakhazikitsa ufulu wa chipembedzo ku dziko lapansi, owayitana anthu onse asonkhane pamodzi apembedze Mulungu koma muzikhulupiriro zosiyana, naunjikana pamodzi milungu yosiyanasiyana, kuyimasula ku ukapolo kuti ikhoza kumapembedza milungu ina idzipembedzeka, aliyense akhale ndi mwayi wopembedza mulungu wace. Nasonkhanitsa onse kanthawi kamene Konstantini pamodzi ndi anzake adali ndi mwayi otenga ubatizo owaza ndi kubatiza ndi asilikali omwe, ndi kunena kuti inu asilikali tsopano inu ndinu akhristu. Kungwachosa ku nkhondo ndi zipolopolo, asanaphunzire chilichonse, mfuti zili papewa, mipaliro ili papewa, ndi kuwauza kuti takubatizani inuyo ndinu akhristu. Kanyengo kameneka polowesa chiphunzitso cholakwika pakati pa mpingo. Pamene adayamba kupembedza ziwanda munyengo imene yotchedwa Easter, pansi pa mulungu Ishtra kapena kuti Astolet, pakubwera kuzapembedza milungu imeneyi kuyilowetsa mu chikhristu. Mchikhristumo munali gulu lokhulupirira limene limalankhulidwa ndi mzimu wa Mulungu. Ichichi chikutionetsa kuti nthawi zonse Mulungu amakhala ndi anthu ake amene amateteza choonadi cha Mulungu, ndipo amene amayima mwinyengo iliyonse imene chipembedzocho chagwa ndi kumateteza choonadi cha Mulungu. Nyengo zonse amenewa ndi amene timayerekezera monga makwatodezimani, gulu la okhulupirira limene silidagonjere malamulo a Kaisala, silidagonjere mfundo za chipembedzo mosogozedwa ndi Konstantini zakulambira milungu ya chilendo kuyibweretsa kukachisi wa Mulungu. Gulu ili lidakana. Ichichi chikutipasa kunena kuti nthawi zonse zimene mawu a Mulungu amakhala akuyenda ku dziko, Mulungu amakhala ndi kagulu kena kake pena pake kochepa kamene kamakasungabe malamulo a Mulungu. Pamene chipembedzo chikuphwanya malamulo a Mulungu, Mulungu amasunga kagulu kena kamene kamasungabe malamulo a Mulungu. Ngakhale pamene chipembedzo chimauka cha Israeli watsopano, pamene Yesu Khristu adalowa mchipinda chotetezera, okondedwa tamverani, chipembedzo pamene chimauka mu 1844, tionabe kuti pamene mpingo unauka kunalinso kagulu kamene kadasunga malamulo, koma mu 1844 momwe kumapita ku mtundaku kudapezeka kuti mukampingo komweka kosunga malamuloka ena adaphwanya malamulo koma ena adasunga malamulo. Nawo mverani okondedwa, gulu losunga malamuloli limakhala lochepa kusiyana ndi gulu limene laphwanya malamulo. Na gulu limene lidasunga malamulo a Mulungu ndi kusunga zoona zoyikika monga mwa Ambuye, nyengo iyi ya chipembedzo cha chikatolika mu nyengo ya Konstantini, ndi pamene tikupeza kuti mu gulu limeneli munali mbewu ya ana a Mulungu imene inkatchedwa kuti makwatodezimani. Gulu limeneli lidatsutsa kwambiri za Easter, ndipo linanena kuti Easter si chimodzi mwa zinthu zimene zikuyenera kupezeka pamaso pa Mulungu, chifukwa ilili ndi phwando la ziwanda limene lidachokera kalekale mu ufumu wa Babele, kumusi mmene tinkaona chipembedzocho chikuchitika ndi Nimrodi, Tamuzi komanso Semiramisi. Ankatero makwatodezimani kuchitsutsa chipembedzo chotchedwa chipembedzo chitayima ndi gulu lambiri koma chitaphwanya malamulo. Okondedwa, ndikulimbikitseni mtima inu anzanga Khristu ku dziko lapansi kuti tisamaopa. Mulungu amasunga mbewu yosunga malamulo ache.
ndipo tiyenera kudziwa kunena kuti nthawi zonse Mulungu amakhala ndi anthu ake. Tilipo ambiri amene tikuphunzitsidwa poona kuti mwambo wa Easter udajoyinidwa ndi zipembedzo zambiri ku dziko lapansi, kotero kuti chifukwa choti gulu lambiri lidajoyina timanena kuti chimenecho ndi chikhirisitu, pamene kunena moona ndi chipembedzo cha ziwanda chimene chiyambe kuchitika m'miyezi imene tikuyiyandikirayi. Ngati mpingo, Mulungu akuchenjeza kuti izi si zimene tchalichi chikuyenera kuchita nawo. Ndikunena mpingo woona wa Ambuye osunga malamulo ndi umboni wa Yesu sukuyenera kugonjera kuchochitika chotchedwa Easter. Chenjezo ndila kuti Easter ndi chipembedzo cha ziwanda kuchokera kalekale. Ndipo ichi chidziwike kuti mmene tikunena izi tiphunzire kuti nkhondo idaliponso kuchokera ku anthu otchedwa makotodesmani amene adasunga malamulo a Mulungu nasunga umboni wa Yesu, amene adadziwa kuti chipembedzo chikupita kwa kugwa, angakhale kuti ndi gulu limene likuchitsatira, analolera kukhala ochepa, nalolera otsutsidwa, nalolera kukhala opanda pake, chifukwa anasunga malamulo a Mulungu. Okondedwa, ndinene mawu awa, ndikutheka kuti pamakhala chikayiko, koma tisakayikayi. Pamene anthu ena akugwa, pamene anthu ena akuchoka pamaso pa Mulungu, Mulungu ali ndi anthu ache nthawi zonse. Mulungu amakhala ndi anthu ache. Timaphunzitsika kuti ayi azibusa zaka zino ndi ochimwa, akungokonda ndalama, kuli bwino tisiye kupemphera. Okondedwa, pamene tikuwaona azibusa ena akugwa, tidziwe kuti tili ndi azibusa amene ndi anthu a Mulungu sadagwe, chifukwa Mulungu amakhala ndi anthu ache. Pamene tikuona kuti aneneri ambiri ndi achinyengo adalandira kalaino mizimu yobwebweta ya mzimu wina wa chipembedzo china, Mulungu wina, Yesu wina wa passion, wa diso limozi, wa the whole sin eye. Inde pamene anthu ena akugwa choncho, khulupirirani kunena kuti Mulungu alinso ndani nili ake, amene akusunga be malamulo a Mulungu, ali nawo ngakhale sangadziwike ku dziko lapansi, koma Mulungu ali ndi makotodesmani nyengo inoyo, amene akusunga malamulo ndi umboni wa Yesu mu nyengo inoyo. Chikadakhala chabwino kuti inu ndine tikadakhala nawo mbali anthu ochepayi, imene ikuoneka ngati sigulu, singalengezedwe bwino, singakokomezedwe, ngakhale machali chilibe mwina womanga, yooneka ngati singaoneke bwino m'maso, yopanda zipangizo zooneka, koma yasunga malamulo a Mulungu. Ndi bwino tikhale mbali ya makotodesmani amene angamawunikiridwe ndi kutsutsa, ngati mmene mu 328, 332, 366, 379 adayima makotodesmani pa mpingo ndi kuyamba kuzuzula, kuchita expose mwambo wa Easter utalowa pa chipembedzo cha Mulungu, nkumanamiza wanthu kuti tikukondwerera kuuka kwa Yesu komanso kufa kwa Yesu Kristu. Makotodesmani adayang'ana ndi diso la uzimu nasanthula zonena za chipembedzo chawo, nadziwa kuti nzabodza. Okondedwa, mzimu wa Mulungu akupemphedwa, kapena kuti tikumpempha mmawa uno uchite anoint wanthu makotodesmani nyengo ino, pamene anthu ambiri akupita mu chikondwerero cha Easter. Ngakhale si Easter yokha, koma pamene tikupita ku mapeto a nthawi ya pansi pano, pamene Mulungu akuchita silu, pamene Mulungu akudinda zidindo, pamene Mulungu akukhazikisa mpingo wake, pamene Mulungu akuyeretsa mpingo, pamene akhristu akuchapa minjiro yawo, nyengo imeneyi Mulungu akudzozeni kuti mukhale mu gulu la anthu ochepa ngati makotodesmani, amene adalolera kuvutika, amene adalolera kuphedwa, adatsutsa chinyumba cha chikulu cha Sanhedrin, adapita kwa Kaisala. Makotodesmani atanyamula bana ndi kukanena kuti Mulungu saphatikana ni milungu ya mafano yotchedwa Easter. Ashtoreti tuyu mukufuna mutipembeze Semiramis, takana. Sitifuna kupembeza Tamuzi, takana. Sitifuna kupembeza Nimirodi, takana. Utatu wanu wa kugwa sitikufuna ngakhale pang'ono. Gulu limene lina makotodesmani mpingo, tamverani, lidalandira chizunzo, lidagwidwa ngakhale kuphedwa.
amene mukusunga chilamulo cha Mulungu mwayikizidwa ku chizunzo, osati kumiyanga tikunsi kwa ironi, koma kukalimbana ndi chisauso chachikulu chotere, pamene maiko ndi mabungwe ndi anthu, boma ndi zipembedzo zonse zatsata kulambira satana. Ndithu nyengo ino pali kagulu kamene Mulungu wakadzodza kuti kazuzula, kalengeza, kachenjeza, kalimbikitsa, kaweta mpaka nakakwanisa kusunga malamulo a Mulungu. Kameneko kakakocheza ndi kamene Mulungu Ellen White akuti seventh day sizasanduka babulo, sakunena china mtindi cha wanthu, koma gulu limene likwanisa kusunga malamulo a Mulungu, gulu limene likwanisa kusunga umboni wa Yesu Kristu m'masiku ano. Gululo sikutinso lingokhala chetayi, ndi gulu limenenso sikuti lidzingolondola ndi kukhala nawo mchipwirikiti cha kugwacho, koma lituluka poyera ndi kupita kukatsutsa chinyengo chimene chikubisika mkati mwa zifanifani za zinthu za mapemphero, mkati mwa zifanizo za kupemphera zoyerekezera ngati wanthu akupita kumwamba koma ali kugwa. Mkatikati mwa zinthu zimenezo okondedwa, ndi mmene Ambuye oweruza olungama ati ayimitse makwatodezimani namazuzula. Pozuzula makwatodezimani wasadakhale bwenzi la Kaisala, sanakhale bwenzi la chipembedzo cha chilamulo cha masiku amene, sanakhale bwenzi la sistimu yonse ya chikatolika mmanyengo iti imeneyi ya Chiroma. Munyengo imeneyi anakhala adani makwatodezimaniwa, nasamusidwa mnyumba zawo, anakhala ngati wanthu opanda mabanja, anakhala ngati wanthu osausidwa, wanthu osawerengeredwa pakati pa wanthu, chifukwa adatsutsa. Okondedwa, ndani alimbe mtima lero ati ajoinane mu gulu limene likasunge malamulo a Mulungu ndi kusunga umboni wa Yesu Kristu m'masiku ano, chifukwa umboni wa Yesu ndiyo mzimu wa chinenero. Tamverani makosana, posunga ichi ndikuti tasunga umboni wa Yesu Kristu, tasunganso malamulo a Mulungu. Na gulu losunga malamulo a Mulungu ndi limene munyengo ili linali kuyimira ngati makwatodezimani. Anyamatawa munali ena ophunzira makwatodezimani, munali ena anthu ooneka ngati alibe sukulu, munali ena anthu amene anango adalisa Mulungu ndi wisdom yosachita kugula ndi maphunziro. Gulu limeneli lidasonkhana pamodzi, munali amphawi komanso munali anthu ena osauka amene adavomereza kuti tikudziwa kuti kukamutsutsa Kaisala ndi imfa, kukamutsutsa Kaisala ndi udani, kumutsutsa Kaisala ndi kulakwa kwambiri, komanso kutsutsa chikatolika, kutsutsa mpando wa upapa nyengo imeneyo kunalinso kulakwira mulandu kwambiri. Kotero kuti ife tivomereze kukhala pa mulandu, koma bora tilongosole. Nawo awa adali oyambirira amene adatsutsa kwambiri komanso kuzipanga kuti zinthu zimenezi zikhale zosiyana. Okondedwa, ichichi chinali ngati chiyambi cha gulu lina mu nyengo ya pakatipo amene adayimirira ndi kuyamba kuonetsera mpingo wa dziko lapansi kuti sizoona Easter ndi chipembedzo cha ziwanda. So okondedwa, ndimafuna nene kuti ku mfundo zanga zoyamba zimene ndikuzigawa mmawa uno kwa ife ngati mpingo wa Mulungu, tidziwe kunena kuti Easter ndi chipembedzo cha mafano. Chilibe kulumikizika kulikonse pakati pa kuuka kwa Yesu Kristu ndi kufa kwa Yesu Kristu. Tamverani, ku Babulo Mulunguyu otchedwa Easter, kapena nene kuti mawu oti Easter amalumikizana kwambiri ndi Easter, mulungu wa mkazi wa dzuwa. Easter, mulungu wa mkazi wa dzuwa. Tamverani, ku Baibulo mulunguyu amamutcha Easter mkazi wa mulungu dzuwa Bala, malingana ndi kulemba kwa 1 Mafumu chapter chake cha namba 22. 1 Mafumu chapter chake cha namba 22. Tatiye nokondedwa tione nkhani imeneyi ngati zikhala zoti zilumikizane mkawerengedwe kathu. 1 Mafumu chapter chake cha 22 ikuoneka ngati ndi verse yake ya namba 53 ngati ilipo. Tatiye tiwerengeni verse limeneli la namba 53 limene likunena kuti natumikira Bala
naweramira naputa mkwiyo wa mulungu wa Israeli monga umo anachitira atate wawo. Tamverani. Natumikira Bala naweramira naputa mkwiyo wa mulungu. Okondedwa, chinali chipembezo chimene Bala ngati mulungu wa mamuna anali ndi mkazi ake, ndiye mkaziyo amamutcha kuti Ishtra. Now, anthu anali ndi chizolowezi chopembeza milungu ya chilendo. Masiku awa zidali zosavuta kuzimva chifukwa ankasema ziboliboli zimene zinali kuyimira. Koma tsopano dziwani kunena kuti chiboliboli chilichonse chimene chinkasemedwa chinali ndi ochichita support, ochizungulira, chimakhala ndi kabineti. Ndiye mu kabineti imeneyi amakhala ndi mabuku ndi mfundo zake ndi constitution zake zimene zidzitsatira polemekeza mulunguyi zikamapita ngati malamulo ku anthu. Mwa njira ina milunguyi inali ndi malamulo ake amene akayikidwa anthu amayenera kulambira malamulowo. Ndiye kuti ngakhale kumene muliko kulibe chifanizochi koma kunali lamulo la Bala. Mwachisanzo, munthu asapezeke ogulisa mbuzi osatenga chikalata kwa mulungu Bala. Now, malamulo awa anali kupezeka kuti munthu ukakhala ni mbuzi umayenera kupita kaye kwa mulungu Bala, ndetu umapita kwa mafumu, umapita kwa ma MP, umapita kwa anthu amene ni ma cabinet member achipembezocho, amene mulungu wawo popeza kulibe chamoyo amangoyimika chifanizo chimene satana koma chili chosema. Satana amangouzira mpweya ku malamulo adzikhala active. Koma popembeza mmakapembeza chibolibolichi. Now, ziboliboli zimenezi ni milungu imeneyi inali ndi milungu yake imene amayiyerekezera kuti ndiye mkazi ake. Ndiye mkazi wa mulungu Balayu, amene tikudziwa kuti Balayu ndiye Luciferayo muchifanizo, amene anali ni mkazi ake amene amatchedwa kuti Ishtra. Ndiye Ishtra uyuyu ndi amene tsopano anali ndi ziwanda zozungulira zimene zimayendesa chipembezo, chifukwa Ishtrayi chinali chimake cheni cha mulungu dzuwa. Khani imene ndiyovuta kwambiri. Ndiye kuti pamene timaona Bala, ndiye kuti timaona kuti kuseri kwa Ishtraku kuli star imene ndi nyenyezi. Na nyenyezi izi zimene zikumuzungulira zikuyima ngati mulungu wa mkazi. Ndiye Bala anali ndi saini ya dzuwa. Ndiye kuti tikuona kuti zifanizo za kuthambo zimene zija m'buku la Exodo anayamba kutifotokozera kuti usamapembeze zifanizo za mwamba kapena za dziko lapansi. Usazipembeze izo malingana ni malamulo pa 10 commandment taipeza mu Exodo chapter number 20. Akutipasa kuti tisamapembeze zifanizo. Na uchipembezo ichi cha Easter, holiday ya Easter, muli chipembezo cha mulungu dzuwa, chifanifani cha dzuwa komanso nyenyezi zimene ndizolesedwa. Ichi chokondedwa chifikire kumuyezo okwera. Mukamawerenga Exodo, pakachisi wa mulungu sakuvomera kuyikapo zifanizo angakhale za angelo a mulungu, chifukwa Bible likuti pasakale chifanizo cha zinthu za mwamba kapena za dziko lapansi. Khani yosausa okondedwa. Kumpembeza mulungu akunena kuti tisamamphatikizira ndi zifanizo za mwamba kapena za dziko lapansi. Mwa ichi ndikadakonda kuti pamene tikumpembeza mulungu akhristu tingompembeza mulungu yekha popanda jambula. Chifukwa mwina tingaganize kuti kujambula angelo, koma Bible likuti musamampembeze mulungu, musapembeze za mwamba kapena za dziko lapansi. Musayiwale kuti angelo ndi timu ya mulungu mwamba, ndi zolengedwa za mulungu mwamba zimene zimatsika kudzatumikiranso mulungu kuno. Inde angakhale tayikizika kukulengeza uthenga wa angelo atatu. Khani yosausa okondedwa. Khani iyi ndiyo sausa kwambiri. Na Bible likungotipasa chithunzi chimenechi cha mwambo uwu wa Easter kuti tisamalemekeze zolengedwa. Na mkatikati mwa mwambo wa Easter muli chipembezo cha zinthu zolengedwa, mulungu dzuwa komanso mwezi.
Chifukwa cha ichi makwato desmani adaona kuti mwambo wa Easter ndi chipembedzo cheni chosonkhanira ziwanda. Tadikirani pamene. Munyengo imene ine ndinali ku chipembedzo cha satana, nyengo ngati yomwe ino ya Easter, ziwanda zochokera kummawa mosogozedwa ndi ziwanda zikulu zimene zimasunga zilumba ku dziko lapansi, mosogozedwa ndi ziwanda za ku Bermuda Island, zimene ndidakazipeza nyengo imene ndidakakhala pa Bermuda Island kwa miyezi yokwana pafupi 9. Tamverani, ziwanda zimenezo zimabwera kuzachita symbolize mu maonekedwe a dzuwa mu nyengo yomwe inoyo ya Easter, imene inu ndine tikunena kuti ndiye nyengo yakufa ndi kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, imene atipasa dzina lakuti Easter. Hani osausa okondedwa, ziwanda izi zimazapanga celebrate, ma celebration awo amakhala miyezi iti imene inu ndine tikangalowe nawo mchikondwerero chimenechi. Chimachitika ndi chani? Kafukufuku okwanira komanso kudziwa kokwanira kulinda anzathu achipembedzo cha chikatolika ku Vatican za mwambo umenewu kuti kodi behind the ceremony kuli chani kuseri kwakeko. Iwowa amaziwa secret yeni ya chimene chichi, kotero kuti nyenyezi komanso mwezi malumu ena anzipinda za ku Vatican zimaonekera zikulambiridwa masaini a mitundu yosiyanasiyana, ndipo dzuwa mwazifanizo za zimapepala zonyezimira koma zodindidwa dzuwa zayamba kuyendayenda mtauni ya Vatican, zikuyendayenda mu Oklahoma lerolo ndikunena pano. Chifukwa chani? Kanyengo komwe kano ndi kamenenso anzathuwa amakhala atalowa mu nyengo imene imatchedwa kuti Lent. Sungani khutu chifukwa tikulowera kumeneko. Mwambo wa Easter ndi wachikunja. Mulungu wamkaziyo amene amatchedwa amayimiridwa ndi Easter adazizionesera ngati munthu ku dziko lapansi mu dzina la mulungu wamkazi otchedwa kuti Semiramisi, amayi wake komanso mkazi wake wa Nimirodi, malingana ndi Genesis chapter number 10 verse number 8 mpaka verse number 9. Iwowa anali oyamba kuyambitsa chipembedzo cha Bala, ndipo Semiramisi anayamba kudziwika ngati mfumu yaikazi ya kumwamba, malingana ndi Yeremiya chapter number 17 kuyambira chapter number 7 kuyambira verse yake ya number 9 mpaka na verse yake ya number 10. Okondedwa, tipiteni tiyambire ku Yeremiya chapter chake cha number 7. Yeremiya chapter number 7. Tione chimene makwato desmani anayenera kutsutsa komanso adatsutsa nkwatengera kuimfa, kukumangidwa komanso kuzunzidwa. Chimenenso inu ndine amene Bible likunena kuti koma anthu anga otchedwa dzina langa, kutanthauza kuti Mulungu wakhala akusunga kampingo kagulu kofanana ndi makwato desmani ngati anthu ache amene akuyenera kuzitsutsa. Tizitsutse ziti? Tamverani okondedwa, mwambo ukalero ukuonekera motere mongodutsa pa verse number 17 ya Yeremiya chapter chake cha number 5. Ikuti chani? Koma suona iwe chimene ichichita midzi ya Yuda ndi misewu ya Yerusalemu? Tamverani, Yeremiya ngati mneneri akuntukulitsa maso ngati masomphenya, akuti taona chimene chikuchitika m'midzi ya Yuda. Nkhani imeneyo okondedwa ni nkhani yosausa kwambiri. Uyambe waona chimene chikuchitika koma m'midzi ya Yuda. Kodi Yuda ni ndani? Mukapeza kuti Yuda ndi fuko, ndi mmodzi mwa ana 12 a Israeli, ana 12 a Yakobo, ndi fuko na mmodzi mwa mafuko 12 aku dziko lapansi. Tamverani okondedwa, ndiye kuti tikunena kuti midzi ya Yuda tikunena ku chipembedzo
kuli kuzochitika kumene ali ni mulungu wawo. Now chasokonekera choyipa chija chidayamba kukapezeka m'midzi ya Yuda. Sichachilendo okondedwa kupeza kuti Easter lero ikuchitika pa mudzi wa Yuda. Mudzi wa Yuda ndani? Yuda ndi ndani? Inu ndine ndife Ayuda alero anyengo ino chifukwa cha mwazi wa Yesu Kristu umene unakhesedwa. Tamverani kumene Bible likuti mpakana atadza Silo. Tamverani okondedwa, iye Yesu Kristu amafuula ngati mkango wa fuko la Yuda. Now ndi fuko la Yudalo la kumapeto limene lidalandira vumbulutso la mwana wa Mulungu, limene lidalandira vumbulutso la mawu a Mulungu, limene lidalandira vumbulutso la choonadi, layamba kuonekera kuphatikana mkatikatimo m'midzi ya Yuda. Mwayamba kupezeka Hanyo sausa ndi akuntukula masopanoyu ndi Yeremiya, amene ndimaganiza kuti lero angakhala Yeremiya mpingo wa Mulungu. Mungafunika Yeremiya pakati pa Israeli pamene tikufika kumapeto anthawi, amene alumikizane ndi Mulungu lerolo, ana a Mulungu amene achita ubwenzi ndi Mulungu lero, mpingo wa Mulungu umene uchita ndi Mulungu ubwenzi lero. Yeremiya wa lero amene tidzikambirana ndi Mulungu azitionesa zimene zikuchitika m'midzi ya Yuda ndi m'misewu ya Yuda. Niyo sausa Ambuye ndikupempheni ndikadakhala ine ndikhale ine Yeremiya wa lero amene mungalankhule nane ndikumayenda nane kukambitsana nkhani kukhala pa tebulo ndi Ambuye ndiye muzindionetsa zochitika m'midzi ya Yuda. Mulungu mpaka nalero mmawa uno hakusakasaka munthu, hakusakasaka mbusa. Kodi mkulikulu, kodi ndipati, kodi ndipera paliponsepo. Akusakasaka mbusa nyengo ino amenanga mudzodze ndi mzimu wa Yeremiya adzikambirana naye ndi antukule maso azimuonetsa zimene zikuchitika m'midzi ya Yuda. Kanyo sausa chinthu chimene okondedwa tidziwe pano nchakuti chimo sili kuyambira ku midzi ya chikunja ya Amori ndi Ahivi. Ayi, lero posa chedwa okondedwa tiyambeka yetaona chimo lochitika m'mudzi wa Yuda. Choipa chimene chikuchitika m'mudzi wa Yuda. Anthu tili ndi chizolowezi zoganiza kuti chifukwa timapita ku chalichi, chifukwa timakasonkhana pa domination ina yache ndiye tayera. Ayi, pakadafunika kuti ku domination imeneyo mmene inu ya abusa mudasankhidwa ndi kukhala mbusa wa chigawo, kukhala mbusa pa mpingo, kukhala oyang'anira dera, oyang'anira section, oyang'anira dera lalikulu, oyang'anira kontinenti. Mmene mwasankhidwa mukanayenera kudzichepesera kwa Yehova na mukhala Yeremiya kuti adzikuululirani kukuuzani zoyipa zochitika osati kubala, zochitika osati kuhule, zochitika osati kufiti, zochitika osati kuchikunja, koma zoyipa zochitika m'mudzi wa Yuda. Ndi chimene Mulungu akumfuna lero. Ndani akhale ngati Yeremiya amene akhoza kuyimirira ni Yehova masiku akumapeto ano nayamba kumamuonesa zowawa zochitika m'mudzi wa Yuda, amene azimuonesa koma zochitika zakomweko. Amainga bambo tamverani, munasankhidwa abusa kuti muzinena choipa cha mudzi wa Yuda. Ngati Seventh Day Adventist idasankhaiwe kudera lakolo, ndi makonde kunena za chipembedzo changa, adakusankha kuti uyende ndi Yehova ngati Yeremiya azikuonesa zochitika za mudzi wa Yuda. Osati kukavomereza choipa cha mudzi wa Yuda, koma kukatsutsa choipa cha mudzi wa Yuda. Mulungu akufuna mbusa lero ku union, akufuna mbusa lero ku office amene akhoza kuyima ngati Yeremiya nakweza maso nayamba kuzuzula zoyipa za mudzi wa Yuda. Osati kumwera nawo chikho, kumwera nawo chikho cha mwazi, kumwera nawo chikho cha makobiri, kumwera nawo chikho cha chikatolika. Ayi, koma kuti udzikakwanitsa kuyima ndi kuzuzula zochitika za mudzi wa Yuda. Ndani amene atenge Yehova lero
Komatu ndikuchenjeze m'bale wanga m'busa, mtsogoleri, mtumiki, mulaliki, pa utumiki uli wonse pa ministry ili yonse, ngati ukufuna kudzozedwa ndi mzimu wa Yeremiya kuti ayambe kukuonesa zoyipa za muzi wa Yuda, samala, chifukwa muzi wa Yuda sumafuna chilungamo. Taonera makwato Desmani mmene adayamba kuzuzula pakati pa mpingo wa masiku amene oyambirira, nayamba kufotokoza kuti abale mawu a Mulungu sayenera kuyenda chonchi. Isitatu ndi chipembedzo cha mafano chidayambira m'buku la Genesis. Anali Semiramisi, anali Tamuzi, anali Nimilodi. Ndi chipembedzo cha chikunja, tikupembeza dzuwa komanso mwezi, tikupembeza dzuwa komanso nyenyezi, zolengedwa zimene mawu a Mulungu adaletsa. Potero makwato Desmani anamangidwa, potero makwato Desmani anazunzidwa, ndiye analolera kupirira chizunzo koma choonadi chionekere. Adalolera kukhala kumbali ya kagulu kochepa kamene kakusunga malamulo, kusiyana ndi kukhala ni mbali ya gulu lalikulu imene yaswa malamulo ndi kulephera kusunga umboni wa Yesu Khristu. Hani osausa makosana, mundilole okondedwa timuyitane Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene akatithandizira moona mtima kutipasa mzimu uwu. Tachioneni chikuchitika pamenepa. Verse number 17. Verse number 17. Kodi suona iwe chimene achichita m'midzi ya Yuda ndi m'misewu ya Yerusalemu? Kufunsa, kodi sukuona? Ndinetu ndi nkhani imene ndimafuna ndinene pa nyengo ino ya Easter, pa umboni wanga wa mmawa uno, kuti ichi ndi chikonzero cha satana. Ngakhale mene tinali ku sataniki, timautsata bwino mwambo umenewu kuti zipembezo zolengedwa zimalemekezedwa, zimene Bible lidanena kuti musazilemekeze, zimalemekezedwa mu nyengo ya Easter. Nkhani yosausa okondedwa, komanso ni nkhani yodesa nkhawa kwambiri, nkhani yochitisa mantha kwambiri, nkhani imeneyi. Now Bible pa verse number 17 muliyang'ane mosamalisa kwambiri, chifukwa sili kunena kanthu kena koma likufunsa, ndiye likuti kodi suona Yeremiya chimene chikuchitika m'midzi ya Yuda? Nkhani yosausa, chimene chakuphaphula kuti mpaka na usaone Israeliwe, chakuphaphula chapha maso kuti mpaka usaone ncha. Sonotu anzathu achipembezo cha satana, ziwanda zonse achina na izivuma, ziwanda zimene zimafuna kukapha chikhulupiriro, achina na izivuma, ziwanda zimene zimakadetsa maso ma atumiki, achina na izivuma, ziwanda zimene zimakaononga chikhulupiriro, zimene zimakapha, zimene timazipeza pa Exodus chapter number 2, zimene zidafunsafunso kumfunsayo Mose adakuyika ndani kukhala oyang'anira wa m'bale wako. Kodi iwe ufuna utipenso mpaka kuchita mantha ziwanda zimene zidakamuukira kukamuvutitsa Mose mpaka kuthavira ku Midian? Achina na izivuma, amenewa achina na izivuma, amene amakaopseza ana Mulungu kukasakanene choonadi, ndi amakapaka maso phula limenelewa kuti kodi sukuona. Nthawi ino okondedwa ndimene tikadafunika titsegulekaye maso, wasati kungolimbana ndi anzathu omwemowa. Ayi, tasiye kaye, tiyambe tayang'ana choyipa chochitika m'mudzi wa Yuda. Mwambo wa Easter ndi chimodzi mwa choyipa chochitika pakati pa Yuda. Ndakuti kodi sukuona? Nanga wachiona chimene chikuchitika m'misewu ya Yerusalemu? Chinkachitika ncha, ankathyola mitengo yakanjeza nayamba kumayenda, ndiko manena kuti kanjeza day, kuyenda ndi mitengo yakanjeza. Osayiwala mayinda bambo kuti chipembedzo ichi nchosausa kwambiri. Mukangotenga kokha masamba akanjeza amene amayenda m'misewu, mwapeza kuti sakuyambira pano. Musayiwale kuti imeneyi ndiye symbol ya logo ya United Nation, kuti uku kudaenda masamba, ukuso masamba adakuta kuno. Kodi ukuchiona choyipa chochitika m'midzi ya Yuda? Nkhani yosausa chikuchitika pa msewu, kodi tikuona? Okondedwa,
misewu ya choonadi, misewu ya mulungu, mmene Bible likuti ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo. Ndiye msewu wathu wa Yerusalemu, ndiye njira yathu yopitira kumwamba. Munjira mopita kumwambamu mukuona mmene anthu ayikiramo minga, mmene ayaliramo makhwata akanjeza kuti chotsa pa chikhulupiriro cha Yesu ndi kukatika pa chikhulupiriro cha UN, kuti iyalira makhwata akanjeza pa njira. Nkhani yosausa okondedwa, Yesu ndiye mfumu ya mafumu amene akuyembekezera inu ndine tilowe mu ufumu wa Mulungu. Koma zipembedzo za satana zatchera msampha pamodzi ndi ziwanda zace. Amayi ndi abambo, ndimafuna ine ndifotokoze pano. Nkhani iyi ndiyosausa komanso ndiyolemetsa kumva. Ameneyu ndi Yeremiya, verse number 18. Ana atola nkhuni ndi atate akoleza moto, akazi akanyanga ufa kuti aumbe mikate ya mfumu yayikazi yakumwamba, nathirire milungu ina nsembe yothira kuti autse mkwiyo wanga. Now, verse number 18 akungotifotokozera dongosolo lotani okondedwa. Lomwero limene tikulifotokoza, limene makwato Desmani adayamba kulitsutsa, atayamba kuliona kuti layamba kuchitika pa mpingo wa Mulungu. Ni udindo wathu wa ife kutsutsa, kuima, kuletsa, kuyeretsa chipembedzo. Tikaona kuti pakati pa chipembedzo pakubuka zinthu zina, tikaona kuti ana ayamba kutola nkhuni. Nkhani yosausa okondedwa, tikayamba waona vana atayamba kutola nkhuni pakati pa dziko lapansi, kuti akayambe kuyatsa moto wachilendo. Ana ayamba kutola nkhuni, vana ayamba kutola nkhuni kuti ayatse moto wachilendo. Vana ayamba kutola nkhuni kuti akayambe kuyatsa moto wachilendo. Basopo nimaganiza kuti si nthawi ino okondedwa yothandizira kukatola nawo nkhuni, chifukwa makoleji osiyanasiyana ku dziko lapansi, ma scholarship amene alipo ku dziko lapansi akutuma ana akatole nkhuni. Ndiye ndikumuona mwana wa chipembedzo changa ali kutchire, ndikunena pano ali ku Bangladesh ku college chakuti theology kukatola nkhuni kuti azakoleze moto wachilendo. Nkhani yosausa. Wanthu akwera ndege, ndikunena pano wena ali ku Israeli hakuti kukatenga madzi anointed water kuti azakoleze moto wachilendo pa dziko lapansi. Nkhani yosausa. Ndikumuona munthu lero alikale ni mafomu osayinidwa scholarship yochokera ku chikatolika, koma ndi wa mpingo wanga akufuna adzikwera ndege ulendo ku sukulu, mwazitenga kuti ndalama ulendo wakatola nkhuni kuti azakoleze moto wachilendo. Posachedwa okondedwa mufikiratu kuona lawilawi moto, chifukwa pakadali panopa vantu majesuiti, mabungwe azipembedzo za satana, ma satanic organization achita chidwi chawo kuyang'ana kwa anthu azibusa kuti amene wamonga ana awatuma apite ntchire akatole nkhuni azayese moto wachilendo ku dziko lapansi. Nkhani yosausa. Nkhani yosausa koma niyovuta kwambiri okondedwa. Nkhani ino yochititsa mantha pamene tasala pang'ono kufika kwathu okondedwa. Oweruza athu akakhalapo, ndi chifukwa chake pakufunika kuti mzimu wa Mulungu atiutsire mneneri weniweni pakati pathu. Ndiye mzimu wake wa chinenero. Pamene mngelo wa Mulungu akhala akulengeza uthenga woona wopembeza mu mzimu ndi choonadi aoneke. Chifukwa chani? Tili mu nthawi yowawa yopweteka imene dziko lapansi chipembedzo chanucho atuma mwana akatole nkhuni adzayase. Apya posachedwa Methodist. Nkhani yosausa. Sikale sisi apya kuyaka moto chifukwa vana wapita kwakatola nkhuni. Posachedwa okondedwa chipembedzo chikusakazika chifukwa vana apita kwakatola nkhuni. Okondedwa ndikusimikizireni pamaso pa Mulungu palibe kena kalikonse kamene kadzakhala kobisika mu nthawi ya kumapeto. Tili ndi vana ochuluka amene ali mchilemu. Ngakhale LCD ikunena zimenezi. Tamverani okondedwa. Mukafufuza mbiri ya chipembedzo zikulu za dziko lapansi
zimene zinali kutsutsa ndi kutsimikizira zakutha kwa nthawi naziyenda ndi mzimu wa chinenero, spirit of prophecy, zinali zikutetezeka, sizimalola mamembala kupita ku sukulu wamba. Koma lero wanthu akupita ku sukulu za wamba kukatenga ma PhD, kukatola nkhuni. Mukafunsa kumeneko mukamva kuti amene amaphunzitsa kumeneko ndi chakuti dokotala chakuti. Kodi ndi wa Seventh Adventist mukampeza kuti ayi. Kodi ndi wa chikhulupiriro chanu cha Assemblies mukapeza kuti ayi. Koma ndi chakuti theologian akufotokozera chimene akupanga amene wandicha akuatoletsa wana nkhuni za chilendo kuti adzayatse moto wa chilendo. So nimafuna ndichenjeze mpingo kuti zaka zino satana akutuma ana kutchira akatoleya akakutolereni nkhuni kuti adzayatse moto. Chifukwa cha ichi Mulungu akudzutsa makwato Desmani kuti tidziwa gwira chire ana amene apita kukatola nkhuniwa. Ndiye musatiletse amene tili ndi chidziwiso. Tizikuwuzani kuti mwaona abusawe anakatola nkhuni afuna kuyatsa moto. Waona Ezekiel nkhani yosausa. Wokondedwa, chinali kuoneka choncho chipembedzo chimenechi. Kotero kuti nkhani imeneyi muipeza kuchokera pa verse number 17 mpaka na verse number 19. Mukaipezanso pa Yeremiya chapter 44 verse yake ya number 17. Imene akufotokozera za chiyambi cha chipembedzo kapena mwambo wa Easter kuti inali devil worship, demonic worship. Kutere ku ana Mulungu sitikufunika kutenga nawo mbali pa chipembedzo cha Easter. Chifukwa ndiye kuti tikuphwanya malamulo a Mulungu amene anati musakhale naye Mulungu ndipo musamfanizire Mulungu ndi chinthu chakuthambo kapena li cha dziko lapansi. Musamfanizire, ali payekha, iye ali kilini. Musatenge china chake kutsogolo kwake nkuchipembeza m'malo mwake. Chifukwa Mulunguyo alibe vice, alibe image ina ku dziko lapansi imene tingayipembeze na tiyikhulupirira. Ndi Easter ndi chipembedzo cha mafano. Ndikhulupirira kuti chipembedzo chimenechi chikwalondolera anthu ondedwa kuti chikutilondolera ku chipembedzo cha Sunday worship kapena kuti Sunny day. Nkhani yosausa. Chimake chenicheni cha mwambo umene wa Easter chimapita ku Sunday worship. Tamverani. Monga Ezekiel anati kuchita madyerero awa a Mulungu zimamnyasa Yehova, ndipo Yehova amanyasidwa nane, amanyasidwa nanu, amanyasidwa nawo, kapena kuti anyasidwa nanu mukajoina nawo chipembedzo kapena mwambo umene ukubwera wa Easter. Chifukwa chipembedzo ichi chili ndi kukhazike kwenikweni. Ndikunena pano mmawa uno mukagugula muyang'ane ku Halloween worship, mupeza kuti kuli ma preparation malingana ndi kufotokoza kwa LCD, ndikuti kuli ma preparation aku Halloween amene sopano anthu onse opembeza chipembedzo cha satana akusonkhana mu America. Tikunena pano kuti akayambe kupanga mwambo umwewu wa Easter, tikunenawo chipembedzo cha satana kuseriku zatuluka ziwanda kuchoka ku madzi, kuchoka ku nyanja, zasonkhana chipembedzo. Ife tapita chipembedzo chimenechi. Inu mukamakondwerera ngati ana Mulungu timadziwa kuti tikungowapembezesa mafano, koma sitikuwapembezesa kuuka kwa Yesu Khristu. Amayi ndi abambo, nkhani ndiyo sausa. Chimakhala kuti ndi chikonzekero chimene satana akukonza kuuka kwa Mulungu dzuwa. Ambuye atithandize okondedwa. Easter ndi kuuka kwa Mulungu dzuwa. Okondedwa, mundilole kuti inu ndine tikumane mu part 2 mmene tidziwe sopano chinsinsi cha Easter
ndikuti kodi kumene tikulowera tsopano ndikuti ndi chinthuchi. Kodi mwambo wa Easter ukungothera pomwepa kapena uli ndi zinsinsi kuseliku zoposa zimene timaganizira? Amayi ndi abambo, mundilole masana wano kuti ndiyende mu corridor number 16 room number 4 ya mu secret archive ya ku Vatican, ndifukule ngati nkutheka kuti Easter kuli chani kuseli choposa ichi. Ambuye akuthandizeni, athandize inu ndine pamene tikuphunzira ndi kuchoka muchikhalidwe ndi mchipembedzo zakapembedzedwe ka milungu imene satana amangotilambiritsa zinthu zimene sitikudziwa. Ndimalize part 1 kuti mwambo wa Easter sukutikhuza na mulungu. Amen mpingo. Tipemphere. Mulungu wanga mchigawo chimene chichoyamba, mmene taphunzira, mmene mukutionetsera, mulowe nafe mchigawo chachiwiri ndipo mutithandize. Kanthawi yaka Yehova kamene ndikudziwa kuti mukuomba lipenga ndipo mukulalikira uthenga wa angelo atatu watulukani mmenemo ndi kuatulutsa anthu ku zipembedzo za mafano pamene mukutichapa m'maso za miyambo ya chikunja yotchedwa Easter. Mwasankha kagulu kofanana ndi makwato Dezimani. Ndiye ndikupempha Ambuye kuti iwowo amene akhalenso ndi mzimu omwewu wotsutsa ichi akhalatu adani achipembedzo chachikulu cha ku dziko lapansi. Chifukwa cha ichi mwathandize akhala adani azipembedzo zawo, akhala anthu olankhula za chilendo zosamveka zosadziwika. Pamenepo akusikumbira mayenje a imfa, mukhale nawo pamene akuphedwa, mukhale nawo pamene akutayidwa ku mipingo yawo, mukhale nawo pamene akuoneka ngati owukira. Chifukwa chani Mulungu mwadzotsa ndi kuwapasa kuthekera, ndipo ndikhulupirira kuti mzimu wachinenero ukuyenda nawo pakati pawo. Muyende nawo mu dzina la Yesu. Amen. Tipemphere. Mulungu wathu wakumwamba, mwationa nanu tili chete kuyembekezera chikhonzero cha mawu anu pamene mukupitirira kutipatsira umboni wakufotokozera chinyengo cha dziko lapansi chokhuzana ndi mwambo uwu, mmene mukutipatsa chinsinsi chenicheni cha zochitikazi. Tithandizeni kuti maso athu atseguke ndi kuchidziwa chimene chikuchitika mu nyengo yathu. Mulungu wanga, ndikupempheni kuti nthawi imeneyi mukhale nane mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mpingo wa Mulungu, ndikhulupirira kuti inu ndine taona chigawo choyamba mmene taona kuti satana ndiyerekezi ntchito yake ndi kutenga mpingo wa Mulungu kupembedzesa mafano. Ndipo taona kuti Easter si mwambo wa Chikhristu. Anzathu makwato Dezimani mu gawo loyamba la umboniwu tapeza kuti adachitsutsa chinthuchi atavundukula malemba amene tawawerenga, nawonso ankayima m'malemba omwewa mmene munali kuonekera buku la 1 Mafumu chapter number 22 verse yake ya number 53. Komanso munali kuonekera mbuku la Yeremiah chapter number 17 mmene tinali kufika chapter number 7 kuyambira verse 17 mpaka 19. Monsemo okondedwa tikutchulamu mumaoneka pakati pa Easter komanso bala ngati achaini yake amwambo wa Easter. Now, okondedwa, pamene tikutchula Easter musayiwale kuti mkati mwa sentence ya Easter mumakhala mawu akuti Easter Sunday. Now, okondedwa, nimafuna ndinene kuti iwo akamanena za Easter Sunday amakhala kuti akufotokozera za kuuka kwa Yesu Kristu, kapena kuti kufa ndi kuuka kwa Yesu Kristu. Ichi okondedwa, ndimafuna kuti inu ndine timvane koma mothandizidwa ndi Ambuye mozama kwambiri malinga ndi zimene taona ku dziko lapansi mmene satana ndiyerekezi wachitira powapembedzesa ana a Mulungu zinthu zimene zili zosakhala bwino. Tamverani okondedwa.
tsiku ndi tsiku tikamakhala mdziko lapansi tisamaganizire kuti zinthu zikuyenda mmene inu ndi ine tikuganizira. Satana ali ndi zochita zake ndipo ali ndi zinsinsi zake kuseri kwa zimene inu ndi ine tikuzidziwa. Nkhani zimene zokondedwa ndi nkhani zimene ana Mulungu tinafunika kuti tizizidziwa koma mwasatane pozindikira za chinyengo chimene Satana ndiyerekeziyu anachichita ku dziko lapansi. Okondedwa, ndimafuna ndifotokoze kunena kuti ngati inu ndi ine tikhala osalemekeza bwino Mulungu ameneyi, tidzafanana ndi anzathu amene ankatsutsidwa pa Yeremiya chapter number 32 verse yake ya number 35. Tamverani pamene pamawu Mulungu akuti, ndipo anamanga misanja ya bala ili mchigwa cha mwana wa Hinomu kuti apitise ku moto ana awo amuna ndi akazi chifukwa cha Moleki, chimene sindinawawuza, chimene sichinalowa mu mtima mwanga, kuti achite chonyasa ichi chochimwitsa Yuda. Ndimafuna ndinene pamene buku la Yeremiya chapter number 7 tinamvaso mawu a Yuda yemweyo. Chapter number 7 cha Yeremiya verse yake number 17 amatiuza mawu, amanena kuti, kodi suona iwe chimene achita m'midzi ya Yuda ndi m'misewu? Now, zikuoneka ngati kuti pakati pa Yuda pagwa tchimo, pagwa choyipa. Ndi chimene abale awa ankayesa kuchifotokozera mu nyengo imeneyi ngati chiunikiro cha zochitika za msogolo, kapena zimenenso zinali nkuchitika nyengo yawo, pokhuzana ndi chipembedzo cha mafano chokhuzana ndi mwambo wa Easter. Now, tinafotokozera bwino za mwambo umene ukunena kuti ndi kufa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Muphunziro lino lachiwiri mu ndime zomwezi tikuzifotokozerazi, ndimafuna inu ndi ine okondedwa tione za kuuka kwa Mulungu dzuwa, amene taona kale kunena kuti pa mawu akuti Easter pamakhala Easter Sunday. Now, chinsinsi chikuti bwanji? Mundilole makosana ndikutengereni ku corridor number 16 ya mu Vatican Secret Archive. Tilowe okondedwa tikavundukule ma secret document amene akutifotokozera za kuuka kapena chifanizo cha zoona zimene anzathu amadziwa ku Vatican. Anzathu achipembedzo cha chipapapapa zimene amadziwa kumeneko. Ndi mmene mabungwe akudziwira a Satana, ndi mmene Lucifer akudziwira, komanso mmene tinkadziwira ife amene tidali mchipembedzo mu chinsinsi cha Easter. Amalankhula za kuukanso kwa Mulungu Sunday, kapena kuti Sunday, kuuka kwa Mulungu dzuwa pa tsiku limene limatchedwa kuti Sunday. Okondedwa tamverani, tsiku la kupembeza Ambuye ndi tsiku la Sabata, koma pali tsiku la Sunday limene anzathunso amapembeza inde akulunjika kwa Mulungu wawo, ndipo chinsinsi chake sachidziwa kuti ndi chiti. Koma tikupita ku nthawi ya mchikondwerero chomwechi choyerekezera ndi tsiku ili limene tikulipembeza la Easter. Mkatikati mwa mwambo umenewu kuli chikondwerero chimene chikuchitika kuseri, chimene sopano chikulipanga tsiku limeneli lotchedwa Sunday. Lili ngati chikondwerero malembedwe ndi nkafotokozedwe kamene chipembedzo cha Satana adalembera. Akulemba kuti kuchokera zaka zakale kumbuyoko kunali ngati kuti Mulungu dzuwa wafa. Now, ndiye padzafunika kukhala tsiku lowuka. Ndiye Easter amakondolera kulowa
ndi kutuluka, tikunena tsopano zinsinsi zake, amakondwerera kulowa ndi kutuluka kwa tsiku losausa la tsiku la Sande limene liuke posachedwa pompa. Sande uyu mukumuonayi auka abadwa amene kote kuti chikondwerero ichi akukondwerera tsiku limene. Musaiwale kuti ife zolembera za nzanga inu ndina achilamulo amene timapembeza pa tsiku la Sabata, amene tili ndi zolembera za ulosi, amene timayenda ndi mzimu wa chinenero, amatifotokozera bwino za Sunday law, kuti tsiku lina ku dziko lapansi anthu adzaletsedwa kupembeza tsiku lililonse, koma tonse tizizapembeza Sunday lokha. Kotera kuti muchipembezo cha tsiku la Sunday lokha si chipembezo chawamba chimene chiti chidzauke, chili ndi zoyimira, ndiye mwambo wake ndi umene ukuchitika panowu chaka ndi chaka, kumatikumbusa kuti tsiku lina padzakhala tsiku limene dzuwa lidzauke. Tamverani. Masana wano ndakutengerani mu chipinda chimenechi cha Secret Archive kuti tikafike mmene tikapeze buku limene pamwamba adalemba Yazidi devil worship, ndipo adayika Easter Sunday resurrection, kuuka kwa Sunny Day. Ndipo kuchokera mu Gregorian calendar imatilozera kuti Easter Sunday ndi chimake chenicheni cha Sunday Day, kapena kuti cha Sunny Day. Khani imene izimveka bwino okondedwa, kunena kuti mu tsiku limene lili la Sunny Day limene mulungu dzuwa dzauke, kuchipembezo cha Satana adayiyamba nkhondo ya Arimagedo yolimbira na mkangano wa kupembeza Ambuye kuti wamkulu ndani pakati pa Sabata ndi Sande. Ndipo zida zonse zasonkhanitsidwa zokhazikira pansi mamembala a mulungu Sabata, amene akupembeza mulungu wa Sabata, amene Bible likuti muzipembeza tsiku limeneli likhale lopatulika. Ndiye onse amene tili mbali imeneyi tili ngati tagwa kale mchigwa cha Majido kumene kukuchitika nkhondo ya mkangano waukulu, the great controversy. Tamverani, anzathu ali pa preparation ngakhale tajoyina mwambo mwa Easter. Is a preparation of the resurrection of the Sunny Day. Ndiye tsikuli likubwera, ndi limene anzathu ku Glasgow anangolipala pamwamba nkulisiya kaye, akulikambirana mozama kwambiri kuti lidzakhale kuti lidzauke. Ndiye mkati mwa mwambo uwu muli zikondwerero zimene zili ku chinsinsi. Now, anzathu azipembezo zina kuphatikizapo chikatolicizimu chili ndi zinsinsi, ndipo akudziwa chimene chimapembezedwa mu Islamu. Ndikuti ndikukuonjezerani chidziwiso kuchokera ku part 1 mmene taona kuti chipembezo chija chikuchokera ku Genesis chapter 10 mmene tapeza Nimrodi, tapezamo Tamuzi, mmenemo tapezamo Semiramis, pamene mu Bible tapezamo Bala, komanso tapezamo Istra. Tamverani okondedwa, mu chimene chokondedwa ndi mmene kuchokera ku Istra ndi kumene tsopano tikusendera kuti tikayambe tsopano kupeza tsiku limene likutchedwa kuti Sunny Day, limene ndi mulungu dzuwa pansi pa dzina la mulungu Bala lomwero, kusokozedwa ndi Lucifer ngati mkangano umene akukonzekera posachedwa kuti tsikuli libadwe. Kubadwa kwa Sunday libadwa silinabadwe. Inu amene mukupembeza tsiku limeneli kapena amene timakhala msiku limeneli, tisayese kuti lidzakhala mmene lililimu. Ngakhale nanzanga amene mapembeza Sabata, Sunday silidzakhala mmene lililimu. Ngakhale anzanga amene muli kale mu Sunday tsiku limeneli kuti mumakapembeza, chimene chikubwera si chimene mukuchionachi. Mwamumva Ezekieli, komanso munamumva olemba buku la chivumbuluso Mnyamata Yohane ali pa chisumbu cha Patimo mu chapter number 18 akunena za kuletsedwa kwa nyimbo. Sizizamvekanso nyimbo zimenezo. Tikunena kuti ngakhale nyimbo za uzimu za kuimba kwa anthu a Sabata, ngakhale nyimbo za chikunja za makondwerero amene amachitika msiku la Sabata la Saturday, zoyimba zosiyana-siyana maphwando adzaletsedwa. Sunday
tamvera nokondedwa, kudzakhala kuli no keyboard uyimbiratu. Mzanga wometa mbali amene wagwiriza keyboard kukachisi wako, imbiratu. Chifukwa zidzaletsedwa. Chifukwa chani? Dzuwa latsala pang'ono kubadwa. Lidzabadwa dzuwa, lituluka dzuwa la satana, ndiye lidzachitidwa commemorate, kusangalaliridwa, kuchitidwa ona pa tsiku la Sunday. Ndipo tsiku la Sundayro lidzakhala tsiku la lockdown, completely lockdown. Ngakhale chechi chako suzaloledwa kusuntha distance kuchoka ku nyumba kwako kupita ku chalichi kwako kumene umapitako, suzaloledwa kusuntha. Malingana ndi zolembera za LCD zimenezi zili kufupi, zikungomveka chayapo ndi apo. Kudzakhala tsiku limodzi lopembeza, tisapembeza mulungu mmodzi, mwakuti, one world order. Okondedwa, musayese zophweka zikubweradi, koma chinsinsi chake nchakuti pofika pa chimakemake penipeni pa chisauso cha inu anzanga amene mukusunga sabata, kudzakhala kubadwa kwa mulungu dzuwa, amene mulungu dzuwayo ali mchikuta. Ndipo chikondwerero cha chikuta cha kubadwa kwa mulungu dzuwa muzolembera za mdierekezi chimatchedwa rent period, nyengo ya rent. Hani osausa ulendo wafika posausa makosana, tikusendera kuchigwa cha Armagedo kumene mamuna kuyena kuoneka ndiye wosunga sabata, amene azasunga mawu a Mulungu ndi kusunga umboni wa Yesu Khristu. Umboni wa Yesu Khristu ndi wa mzimu wa chinenero, amene azasunga zimene zokondedwa ndani. Baibulo likuti pakuti lafika tsiku la mkwiyo wawo, akhonza kuyima ndani amene ati ayime kumene tikubwerako, chifukwa zikuletsedwa dzuwa libadwa. Nawo muchigawo changa chachiwiri ndibwereze ndikufotokozera za kubadwa kwa mulungu dzuwa, Easter Sunday. Kani yosausa okondedwa, adzabadwa ameneyu mudzamuona, ndipo adzanunkha. Chifukwa chani? Lucifer adakwatira zina mwa ziwanda zimene zimatenga maonekedwe achikazi, ndipo ziwanda zimenezi kusatanikiko amawatcha kapena kuyimira ngati ziwanda zazikazi. Ndiye mwa ziwanda zazikazizi zimayerekezerera kuti bala ndi mamuna, Easter ndi mkazi. Khani yosausa okondedwa. Now, so ziwanda zimenezi siku limeneli la chipembedzo cha Easter, resurrection of the Sunday, imene inu muzikondolera kuti Yesu akuuka, anzana akukondolera kuuka kwa mulungu dzuwa, amene wayamba kuuziridwa mpweya ni mabungwe UN. Chifukwa chake ncha mukapita kuzolembera za satana kuchokera m'buku limene limafotokoza bwino nkhani imeneyi la Luciferian organization, kuchokera m'buku limene la Yazidi the devil worshipper, amalitchanso siku limeneli wiki yomweyi yakuuka kapena imene timachita mwambo wa Easter, amaitcha kuti white sun, kapena kuti dzuwa loyera. Kotero kuti inuyo kuseri mumanena kuti mukupembeza daya kubadwa ndi kuuka kwa Yesu pa siku la Easter, atakwiriritsa mawu a Pasaka, kwachosa mawu a Passover, ndi kukuikirani dzina lacha la Easter, kuuka, kubadwa ndi kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Anzanu tsiku limeneli amanena kuti white sun, koma ine ndizike mizu pakufotokozera kuti kukubwera tsiku limene lidzabadwe Sunday lomweli timalipembezali ndi dzuwa, tsiku la dzuwa lidzachita kubadwa. Achaini achakukonzekera kuti Sunday adzabadwa. Akadzabadwa Sunday, dzikolo iweyo mzanga udzamva. Tamvera, chifukwa palibe buluwale imene idzatsegulidwe kuphika chibuku, kudzakhala chete, angakhale kumwa umweretu, chifukwa likubwera dzuwa, white sun, libadwa posachedwa. Sadzaloledwa munthu ngakhale kumwa mowa, zidakwa, kagulira kutunika mkazi,
Kanyo sausa. Kaguliretu ni handikeni. Mumweretu. Hachina malula. Mumweretu wakondedwa chifukwa sande limenero likadzabado white sun akadzatuluka amene tikumkondwerera mwa chinsinsi kuchibisibisi kuchokera pansi pa nyanja kumatiuza kuti ndi Easter Sunday kuli kubadwa kwa dzuwa likabadwa tsiku limeneli kudzakhala tsiku limene kuzidzakhala lockdown koma yodesa nkhawa angakhala akachaso sadzamwedwa kanyo sausa muhuliretu fapadzakhala Sunday lakuti simudzaenda kupita kumabhala sungira ntuni sima pilira ntuni akakugonera ntuni akupasani ma 500 ma 200 chifukwa lidzatsekedwa tsiku limenelo udzalephera kuvula osampeza mamuna pa msewu adzakhala atatsekeredwa amuna onse pakubwera tsiku la sausa limene dziko lapansi liliyike Sande okondedwa lomweli tikulipembezali chipembezo cha satana chalipangali mpawa posachedwa libadwa eni yakewo akulitcha kuti white sun koma wiki nsoyo mweyo yokondwerera mabuku omwe Yazidi the devil of worshiper by Easter Sunday tamvera okondedwa wiki yomweyo amaitchanso kuti bazino green week kanyo sausa amalitchanso kuti the balazino green week ndete balazino green week ili ndi bungwe la paderadera limene limathandizana ndi gulu limene limatchedwa kuti the Bohemia Grove kanyo sausa mene muli mizati ya ma 33 degrees with the Bohemia Grove yokwana 12 kanyo sausa imene ni nkhani yovuta okondedwa nkhani yovuta tikusererekera kwathu posachedwa ndiye gulu limene la bazino kapena kuti balizino green week kuchokera mu the Bohemia Grove nda amene ayamba kuthandiza sadayamberero ayo adayamba zaka za mbuyo 56 zapita kumbuyo kukonzekera kubadwa kwa mulungu dzuwa kuti tisakukonzekeretse kubadwa kwa mulungu dzuwaku pokonza ma disaster kusokonekera kwa chilengedwe kuvuta kwa mvula dzuwa la chisawawa mavokano miliri yongobuka yobwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo ikadzabalalisa anthu imene idzabwere mu dzina la climate change akadzabalalika anthu akadzapenga akadzasokonekera mafetereza akadzayamba kuumira mwalumali mvula kulibe Juni mmalomo olandira kuzizira akadzayamba kutenthedwa atabalalika mbewu zikunyala mmadimba kukantire abantu kufuna kuthawa mvula kulibe kanyo sausa ma vegetarian kupenga kusausika njala itamenya ma vegetarian chifukwa nyemba sidzamera chifukwa climate change anyamatawa hakubweresa kuti mvula isagwe kudziko lapansi mbatata isuma idalirayo izaleka osapezeka nzanga veji yang'ana kwa Ambuye ufera panteko ni njala chifukwa climate yakalipa kuchokera mu barizino Green Sunday kanyo sausa okondedwa barazino green week akukonza zo sausa machini okondedwa osausa amene abweresa cyclone Gombe the barazino green week chikupeza chisauso komweko kukantile titawa chifukwa kuuma kumeneko tiyang'ane kwa Ambuye okondedwa kani ovuta tasala pang'ono kuyandikira ku Gombe is the preparation of the Sunday, the birth of the sun, white sun, the birth of the white Sunday. Kani osauka kani mene okondedwa ndiyo saukitsa mkati mwa moyo ndipo ndiyo zunza kwambiri tasala pang'ono kuyandikira ku magomba amenewo ichi chikuchitika chokondedwa nyongo imene ya Easter musamayese chinthu wamba kuzolembera za njirekezi nkhani yosausa masiku akanali ano amene timakwera ndege ulendo ku Halloween ku America kumusi uko ku Hawaii
Kani yovuta okondedwa kukachita nawo mwambo wokondwerera kubadwa kwa dzuwa, kumadyedwa, kumakhala chigololo, kumakhala kusangalala, kumakhala kupereka nsembe zosiyana-siyana. Pasopo kani imene ndiyo sausa kwambiri. Usangonyamukaso mkati mwa sabata imene ichisawawa hali nikasamba kunyanja, angakale nyanja imapereka nsembe. Kani imene the barazino wiki yosausa imene imachedwa green week, preparing for the birth of the sun, white sun. Kani yosausa okondedwa dzuwa lilibadwa, ndiye likabadwa lizachedwa Sunday, sunny day. Ndiye dziko lonse lizakhala lili chete, ndiye muzipita kumabungwe, kumisonkhano ikulu ya UN, kuunga muzipita. Hakuiziwa bwino nkhani imene chifukwa the barazino Green Sunday, the Bohemia Grove, hali ndi masayintista akaswiri wadziwa kupanga zipangizo zapamwamba kuchokera ku barazino. Kani yosausa ndi kumene mchina wapanga dzuwa lache. Kodi munamva? Kani yovuta kuchokera ku the barazino green economy, pitani kukataa okondedwa mukaone kuti nyumba ikumangidwa pakati pa nyanja. Tapitani mupite mukaone kukataa. The barazino green economy to change the climate. Kani yosausa okondedwa mumve okondedwa, ndege zombo zikupita kumwamba kukayenda mu space. The barazino green economy, masatellite akukhazikisidwa kumwamba. The barazino green economy. Kani yosausa tili limodzi okondedwa, musachoke mukhale pomwepo. Abadwa Sunday posachedwa pompo idzakhala sabata lomwe munthu wina aliyense sadzayenda kapena kutakataka likadzabadwa dzuwa limene. Ndiye mabungu akuchita preparation kubadwa kwa dzuwako. Chimenecho ndiye chinsinsi chimene ndikuchiulula lero, kuti dziko silili choncho, kuchokera ku Vatican, kuchokera ku UN, kuchokera ku EU, kuchokera ku African chakuti mabungwe onse akudziwa bwino kuti kutsogoloku tikuyembekezera kubadwa kwa dzuwa. Libadwa ndiye likadzabadwa sikuti muzaliona dzuwa lokutiro likuoneka pale, koma lidzakhala ndi simbo ya kupumula kwa siku la Sunday. Ndiye mpumulo wa siku la Sunday ndi umene uzasonkhanisa chipembedzo chimodzi ku dziko lapansi. Siku limenelo akamadzabadwa ameneyo, ngati Yesu akhala sanabwere, ndi pamene padzauka chisauso kwa anthu osunga sabata ndi kusunga malamulo a Mulungu. Kani yosausa nkumene tikuyandikira. Tata ndizichezani limodzi okondedwa, tisakangane ayi, tizigawana zimene akuziwa wina agawire nzake. Kodi ino ni nkhani yothamangisana kati ndiyo ikana pamodzi, nzanga ukuziwa ziti, iwe ukuziwa ziti, tiziyendera limodzi, tipumula posachedwa chifukwa pakubwera sabata mpumulo woona umene Yesu Khristu adzalipenga. Mpingo ndi kukapumula, koma pakadali panopa talowa mu nkhondo ya Magedo yokangana pakati pa chabwino ndi choyipa. Mkangano wokanganira na Sunday ndi sabata uli mkati wakondedwa, ndipo anzathu osunga Sunday oyembekezera kubadwa kwa dzuwa ndiye uzindimvatu. Ndikamati osunga Sunday wangokhala basi kumvesera mtundu wina. Umve mtundu wina lero, usamve mmene umamvera nthawi zonse, chifukwa nkhani ni ya uzimu, ndiyo zama. Usalimve ni mkhutu lobolalo, ayi. Usalimve ni mkhutu wapaka mafutalo, ayi. Umve ndira mkati la uzimu. Ndikamala nkhola za tsiku limeneli lizakukhuzani ngakhale anzanga opempera Sunday nanunso muzakhuzidwa nawo, chifukwa likadzatuluka lamulo ngakhale nyimbo keyboard uyimbiretu, meta mbali uyimbiretu, ndikuuze tukujamiretu pasakwasa wakoyo, uviniretu kwa ito kuchalichi, uviniretu lege, uviniretu chifukwa sisi zapezeka siku limenelo ngakhale nyimbo mmachalichi a Sunday, chifukwa kudzakhala kuli wabadwa Sunday, labadwa dzuwa latuluka. Ndiye kumene kuti kupita kondende kuchisauso kwa serereka, kumene dziko lapansi lipanikizike, kumene munthu afinyidwe. Pitani kwa Ambuye okondedwa, ndi bwino kumaza afinyidwa muli ndi Yesu. There is a great controversy
around the corner. Kani osausa okondedwa. Kani ovuta okondedwa. Siku hili limene sabata kuti muliyeretse chifukwa Mulungu adalipatula na Yesu ndiyerekezi adapatula lache Sunday limene limachedwa sun worshiper, sunny day kapena kuti white Sunday. Lili ndi wiki yosausa, wiki yosausa, wiki yovuta kwambiri. Kani yosausa okondedwa imene kuchedwa the Barizino Green Week. Ndiyo mweyo the Barizino Green Week imene zathu azachuma hadayiutsiranso dongosolo lawo limene akulitcha kuti the green economy. Kuti pamene dzuwa lizizabadwa dziko lonse lizakhale chilengedwe, chidzapumule, chizakhale ndikuti tonse tidzakhala kuti tikulemekeza zolengedwa, tikulemekeza dzuwa limene buku la Exodo lanena kuti musakhale naye mulungu wina, musapembeze chamwamba kapena cha dziko lapansi kapena cha pasi pa nyanja, chisalemekezedwe. Now, padzakhala kuti tonse tikulemekeza dzuwa koma musimbo ya kupumula ndiye kudzakhala chete, mabuluwale adzatsekedwa. Kani yovuta okondedwa. Anyamata nzanga zikondwerero, anyanja msambiretu fosuza kasamba ku nyanja, ngakhale nyanja zidzakhala chete. Kani yosausa okondedwa. Ngakhale magesi adzapumula tsiku limenelo. Azalemekeza anzako koma modabwitsa kwambiri. Ndikuchenjeze m'bale wanga osunga sabata. Angakhale tikuliphwanya lero sabatali. Chayikika kwa munthu pa sabata okondedwa. Pali kuti pa tsiku la sabatali munthu asagule kapena kuti kugulitsa. Koma ife tikuliphwanya sabatali timagula mafoni kugula mayunisi, koma tikumvekera kuti tasunga sabata koma ukumagula mayunisi pa tsiku limeneli. Pamene zimenezi sizifunika tsiku limeneli, chikuti chano kondedwa zolengedwa zonse zikhale chete pamaso pa Yehova pa tsiku lolambira Ambuye, zonse zipumule zikhale chete. Ndiye kuti ngakhale mafoni atsekedwe chifukwa mukugula mayunisi. Sitimagula pa tsiku la sabata. Kugula kusapezeke, ukuphwanya sabata na kutamvera. Iniyo mubaphwanya sabata pomagula mayunisi, koma tsiku ili likadzakwana mundimvetse okondedwa, ngakhale ma Airtel chakuti mipamba ndi anzawo zidzatsekedwa, dziko tulidzakhala chete. Akabadwa Sunday, abadwa akubwera. Ndiye chikonzekero chimene ikufotokozera LCD. Ngakhale zolembera za chipembedzo cha ndiyerekezi akufotokozera zimenezo. Nawonso mawu a Mulungu amatiwuzanso za National Sunday Law, pamene chirombo chidzauka ku dziko lapansi ndi chimene chikusunga madokumenti amenewa. Padzakhala mkangano okondedwa, the great controversy around the corner, the Armageddon ili mkati. Yiti okondedwa yokangana pakati pa chinthu chabwino ndi chinthu choyipa zili mkati. Mkangano wa pakati pa sabata ndi Sunday uli mkati okondedwa. Ufika pa chimake pamene tikulowa chamma 2030, pamene ndiyerekeza abwere kudzalamulira dziko lapansi. Tiyena na Mulungu tisendere kwa Ambuye. Chifukwa chano okondedwa, tsiku limene liokondedwa lidzakhala lovuta kwambiri. Tamverani. Tsiku limeneli la Sunday malingana ndi zolembera zimene zikupezeka mu buku lomwe lija la Yazidi the devil worshiper, lopezeka mu Korinto number 16, amatifotokozerapo za 40 days of preparation of the resurrection of the Sunday, kapena kuti sunny day, Easter. Kani yosausa okondedwa. Pano pali chizungu cha munthu wa standard free, ingopirirani anyamata ma dictionary. Kani yosausa. Tamba wayembekeza kaye ndi diploma yako ya loyo, umvereka ya chizungu cha munthu wa standard free pano. Zimene zikuoneka mu LCD hakuti chani, hakuti renti 40 days of the preparation of the resurrection of the sun, Easter day. Yamba waikakaye pansi pia chindiyo umve kwa bulundu pano ali ningani.
Mabulutu alili nkhani. Anyamata otuluka kuchoka kuchipululu. Opanda sukulu. Aphunzitsa mabwana. Takhala kayechete yamba wayika kaye pansi. Tambulo ya sodo ya usobo. Yamba wayika kaye pansi fata. Yamba wasimisa fani. Umvera chizungu cha mabulutu. Chikuwerengedwa pano mabulutu wakhala ku satanic 17 years. Kani yovuta. Pano pali rent. The fasting of the 40 days. The preparation of the resurrection of the Sunday. Nechikonzero cha satana chimenecho. Kutekwa ali masiku a preparation ya kudzuka kwa mulungu dzuwa. Akadzauka. Palibe adzatuluke nyumba kupita kokayenda. Kudzakhala kuli si. Akuti kupereka mpata kuchilengedwe. Kupereka mpata kuzolengedwa. Zimene mulungu anena kuti zisalambiridwe. Kani yosausa. Kani yovuta okondedwa imene. Tamverani. Chaka chilichonse Lucifer amakumbukira kuti tsiku lina mulungu sadzauka ndipo dziko lonse lidzamulambira. Kani yovuta imene yokondedwa. Zolembera za satana ndiyerekezi. Zikuti chaka chilichonse Lucifer amakumbukira kuti tsiku lina mulungu dzuwa adzauka ndipo dziko lonse lidzamulambira. Ndiye chiyembekezo cha satana. Ndiye amene sadzalambira tsiku limene lolo lakubadwa kwa dzuwa likadzatuluka lamulo lakuti munthu asapembeza, asapite uko, asagule, asatani, asadye, asagulitse, likadzatuluka lamulo. Tsiku limenelo satana akukhulupirira kuti adzalambiridwa ndi munthu ina aliyense. Ambuye idzanisanga kuti tikapumule kuzolemesa. Inde kuzolemesa zosausa za nthawi ya pansi pano. Ndikadakupemphani Yesu Khristu masana wanu. Mukadabwera lero kapena mmawa. Chifukwa kumene tikuloweraku ndikokhwima, ndikowawa. Akhonza kuima ndani pakuti lafika tsiku la mkwiyo wawo. Akhonza kuima ndani. Amene angaime ndani. Lisadafika tsiku loyitana mapiri ndi matanthwe kuti andigwere. Ndikabwerani Ambuye mundiweruze. Mudzipita nane ndikapumule. Asanabadwe mulungu dzuwa. Chifukwa adzabwera ndi chisauso. Kodi ndidzalimba? Bwerani lero Ambuye munditenge ndikapumule. Asanabadwe mulungu dzuwa. Kodi ndidzalimba? Ndidzalimba ine. Bwerani Ambuye munditenge. Ndikamuyang'ana munthu wamakono odzadza ndi zakudya za mtengo wapatali, amene akukulira mulactogeni milungu ija yosausa, anyamata amabatala amakokopina. Kani yovuta. Dzupi lofewa artificial. Kodi adzalimba tsiku limene likadzabwera. Mukanangobwera lero mutitenge. Zandivuta okondedwa. Ndikamuyang'ana mwana wa Bwana Maheriamu wofewa wa Adventi. Kodi adzalimba? Kani yosausa. Kani yosausa. Ndikayang'ana chikhirisitu chopheka choyenda pa galimoto kumakapemphera daladala kutali. Kodi adzalimba? Pakudza Ambuye. Kodi mudzalimba? Kodi mudzalimba? Kani yosausa. Yohana taziona zimenezo. Akuti Ambuye idzaninsanga. Inde munthu akapumule. Mukanangobwera Ambuye tikapumule. Chifukwa akabadwa mulungu dzuwa. Chisauso chibwera. Sichigwera Adventi yekha. Angakhale mpente chikukhuza. Chifukwa chidzakalipa. Chilombocho chikadzabadwisa tsiku limenele. The preparation of the birth of the Sunday, white sun. Balizikira. Kani yosausa imene yokondedwa. Green week. Zavuta zinthu. Tiyeni Ambuye mutithandize tisanabwere tsiku limenelo. Koma ngati lidzafika mtsiku limenelo okondedwa, mundilola Ambuye mundilimbise mtima. Mwalimbise mtima abalewo chifukwa tikuyandikira kosausa. Pamene tikungochiona ngati chopheka. Easter chakuti. Pasaka. Muzione ngati zamasewera. Pamene inu mukukonzekera zimenezo ndikumaona chithunzi chimenecho cha Easter kaya cha Pasaka kaya cha chani, koma chinsinsi choona cha dziko mukamanena za Easter. It's the preparation
of the birth of white sun, kapena kuti Sunday, ndi adzabadwa. Akadzabadwa, dziko lonse lizakhala chete. Ndakuti chikadzayima, ndani amene adzachita nazo nkhondo? Ndani? Amene adzayima ndani ndi kukangana naye? Atayima majesuit. Ndani amene adzakangana naye? Mwaona bwanji mmene atidyera awapereka ma scholarship ku mpingo wa Seventh Day Adventist. Azibusa kukaphunzira maphunziro, kukapala moto wina, kukatola nkhuni, kutakayatse moto pa guwa la nsembe. Malingana ndi kufotokozera kwa Ezekiel. Khani osausa okondedwa. Adzayima ndani ngati tafoka lero na ngati ima akabadwa. Chifukwa dzuwa likubadwa posachedwa pompa. Mainda bambo, ndimafuna ndipite nanu mozama kwambiri pa ndime izi. Tamverani. Mabuku a sataniki osungidwa ku secret archive amati mukadzaona. Kodi mulipompo? Kodi mulipompo? Takhala ni pomwepo okondedwa. Takhala ni pompo. Ndiye ndime imene ikuti ikome, nditsekeka iyi. Ndichite ngati ndikuyamba. Ndichite ngati ndikuyambanso.